nws yog tus tib neeg mob mob ua paj doos qhob tas ntej yam tes yam taw, nws yuag yuag lawm nws ho rov qab phob vog tuaj, ces phob phob vog o o nruj nreem, muab cov no ob pob loj loj no, ob pob loj loj no coj los rau, coj los ntxuav, rhaub xwb tsis haus li na, rhaub kiag ntxuav kiag kom tus tib neeg ntawd cov nqaij rov qab, qhov o o ntawd nqig rov qab ces kom nws rov zoo li qhov qub ces zoo ces nws tsis mob tsis sab lawm ces muab cov no rau kom nws zoo, kom nws nqig. Tus tib neeg rog rog xav yuag ces muab cov no rau ces kom nws nqig nws yuag. Txhob ntxuav lub ntsej muag, ntxuav txij li lub xub pwg rov nram yav tes yav taw nrad xwb kom nqig yav nrad, tseg lub taub hau lub ntsej muag kom nim no lub ntsej muag thiaj li txhob nqig yuag yuag es thiaj zoo saib no ces nej muab cov no rau ces zoo. Leej twg mob leej twg phob vog ces tuaj yuav nqa cov no thiaj zoo tau rau nej. Ces tham li ntawd rau nej os, qhia rau nej li ntawd os, tshuaj zoo zoo. Ces tus tshuaj no los tham qhia nej li no xwb yog no, txuas ntxiv mus mam tham tus tshuaj tshiab ntxiv rau nej mog. Sawv daws mam sib koom los rau tus tshuaj tshiab tom ntej no.